So gynnes i chi, fi'n credu ta hwn fydd y cwmni heno, achos mae yna rhyw bip neu wech wedi ymddeiro, naill ne oherwydd bod pethau eraill mlaen dyn nhw, neu oherwydd tostrwydd yn achos gwbl hefyd. Felly fi wedi cofio gwasgu'r botwm record a bydd yr fideo ar gael go gyfer pawb. Rwy am darllen o ail Corinthiad yn dechrau yn adnod 20 o benod 5. A hwn yw'r darlleniad o'r epistol sydd wedi cael ei osod ar gyfer heddi, wrth gwrs, sef dydd Mercher y Lludw. Deisif yr ydym dros Grist, cymoder chwi a Duw. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth Duw ef yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Yr ydym ni, fel cydweithwyr, yn apelio atoch i beidio a gadael i'r gras a dderbyniasoch gan Dduw fynd yn ofer. Oherwydd y mae Duw'n dweud, yn yr amser cymeradwy y gwrandewais arnat, ath gynorthwyo ar ddydd iachawdwriaeth. Dyma yn awr yr amser cymeradwy. Dyma yn awr ddydd iachawdwriaeth. Nid ydym yn gosod unrhyw faint tramgwydd ar lwybr neb, rhag cael bai ar ein gwynedogaeth. Yn hytrach, ym mhob peth, yr ydym yn ein cymeradwyo ein hunain fel gwynedogion Duw, yn ein dyfalbarhad mawr, yn ein gorthrymderau, ein gofidiau a'n cyfyngderau, yn ein profiadau o'r chwip, o garchar ac o derfysg, yn ein llafur, ein diffyg cwsg a'n newyn, yn ein pirdeb, ein gwybodaeth, ein gwoddefgarwch a'n caredigrwydd, yn yr ysbryd glân ac yn ein cariad diragryth, yng ngair y gwirionedd ac yn nerth Duw, trwy ddefnyddio arfau cyfiawnder yn y llaw dde a'r llaw chwith. Doed parch, doed amarch, doed anglod, doed clod. Twyllwyr yn gelwyr, a nynnain eirwyr. Rai dinod, a nynnain enwog. Yn marw, ac eto byw ydym, dan gosb, ond heb gael yn lladd. Dan dristwch, ond bob amser yn llawenhau, mewn tylodi, ond yn gwneud llawer yn gyfoethog. Heb ddim gennym, ac eto'n berchen pob peth. Apel Paul wrth gwrs yn fanna i'r eglwys yng Nghorynth, ac yn apel i bob un Cristion i ddyfalbarhau yn ei ffydd, i ddal ati, gweitha pob peth, gweitha yr heriau i aros yn ffyddlon Iesu Grist ar hyd siwrne bywyd. Mae arweinwyr Cristnogol drwy'r byd wedi gofyn yn bod ni heddi yn neilltuo y dydd yn ddydd gweddi dros yr Wcrain, a rwy am ddechrau yn gweddiau ni drwy ddefnyddio y weddi mae Cymoedd Cristnogol wedi cyhoeddi ar ein cyfer ni. Gadewch i ni weddio. Dywysog tangnefedd, gweddiwn dros yr Wcrain a'r gwrthdaro sy'n cynyddu yn y ranbarth. Gweddiwn
dros bawb sydd â dylanwad, y bydd doethineb yn llywodraethu ym mhob penderfyniad, a bydd y dyheuad am heddwch yn goresgyn. I bawb sy'n byw gyda phryder a concern, bydded heddwch yn eu calonnau. Ac wrth i ni gyflwyno i ti o arglwydd ein chwiorydd a'n brodyr i ni yn yr Wcrain, rydyn ni'n cyfaddau bod pryder a chonsarn yn medru bod yn drech yn unau wrth edrych ar y lluniau erchyll o'r wlad arbennig honno. A rydyn ni'n dyheu o arglwydd ar ei ti i ymyrryd yn y sefyllfa yno. Y bo'r erchyllderau yn troi yn dangnefedd drychefn. A rydyn ni'n feisif ar un brodyr a'n chwiorydd yn Wcrain, ddyfal barhau, a'n unau gyda nhw, yn ffydd yn Iesu. Helpa ni i wneud hyn os gweled i'n dda. Yn enw Iesu Grist yn ceidwad. A uniaethodd ei hun a ni yn ei demtasiwn yn yr anialwch, ond eto heb ildio i bechod, ac a ddangosodd i ni y ffordd tuag at wir aberth y groes. Ac yn ei enw fe, Iesu Grist yn ceidwad. Amen. Byddai'r llynnes i fan o ail Corinthiaid, a o'r hyn wnaethon ni edrych arno fe bythefnos yn ôl, wrth gwrs, dim ond 7 o'r epistolau sy'n dwyn yr enw Paul, yr apostol, sy'n cael ei ystyried gan yfrydwyr Beiblaidd yn ddyn a cad, yn eiddo go iawn i Paul. Rwy am edrych heno ar gwpl o epistolau sy'n mewn categori arall, y categori o'r ysgrifau sy'n cael ei ystyried gan rai yn eiddo i Paul a gan eraill yn eiddo i naill nai ysgol Pawlaidd i ddilynwyr maes o law, neu mae'n bosib yn enwedig gyda'r epistolau bugeiliol, sef Titus a'r cyntaf ac ail Timothy, i bod nhw wedi cael ei ysgrifennu cwpl o genedlaethau ar ôl dydd Paul mewn sefyllfa tra gwahanol ac mewn ymateb i heriau gwahanol iawn yn yr eglwys bore yn yr ail ganrif. Ond fel wedes i wrthoch chi bythefnos nôl, dwi ddim yn mynd i wneud yn erthygl ffydd i unrhyw un ohonoch chi i ddweud bod rhaid i chi neu llai dderbyn gwir awduraeth Paul parthed y llythyrau eraill yma, na chwaith yn dweud bod rhaid i chi wrthod awduraeth Paul. A dweud y gwir, bu'r eglwys bron yn gytun ar hyd o leia 1600 o flynyddoedd, da Paul oedd yr awdur, dim ond gyda'r dadeni disg o'r unfed ganrif ar 15 ymlaen y bu ysgolheigion Beiblaidd yn dechrau edrych ar y testun yn agosach a dod i gasgliadau gwahanol ynglyn ag awduraeth y llythyrau eraill oddi fewn i'r canon sy'n cael ei adnabod fel Pawlaidd yn draddodiadol. Ond o'n i'n meddwl byddai o werth i ni i o leia edrych ar beth o'r ddadl te beth er mwyn i ni gael deall pam mae rai yn awgrymu nad Paul oedd yr awdur o er enghraifft Colosiaid ac Effesiaid. Nawr, y gair yn Saesneg am cyflwyno gwaith fel gwaith arall, ta chi sydd wedi ysgrifennu fe,
yw pseudonymous. Mewn geiriau eraill, defnyddio gau enw ffals, pseudonomin, nomin, fi wedi cael y gair mas yn Saesneg nawr, rydwch y becso, enw ffals yn Gymraeg. Ond falle bod hwnnw yn gorsymleiddio y peth, oherwydd yn enwedig yn yr hen fyd, mi oedd yn gyffredin iawn ysgrifiadau yn cael eu cyflwyno yn enw rhywun arall nad oedd yr awdur go iawn. Bod rhaid edrych gwahaniaethu rhwng yr ysgrifennwr neu'r ysgrifenwraig a'r awdur. Oherwydd yn y traddodiadau hynny, mae awduraeth ac awdurdod yn cyd-fynd yn agos a'i gilydd. Felly, os enw awdur ar waith, mae'n medru awgrymu nad neu hi oedd yr awdur go iawn, ond bod e'n cael ei gyhoeddi gydag awdurdod yr unigolyn hynny. Oherwydd, enghraifft, bod rhywun wedi mynd ati i ysgrifennu yn ôl cynllun awdur gwreiddiol, neu bod rhywun wedi mynd ati i ysgrifennu ac yn de'n perthyn i ddilynwyr neu yr ysgol y bu ynte yn rhan ohoni, neu am ei bod nhw yn edmygu yr unigolyn hwnnw a eisiau cyfleu syniadau i bod nhw'n teimlo y byddai y person sydd ar enw ar ben y ddogfen yn ei gymeradwyo neu yn ei dderbyn. A mae'n bosib iawn, yn enwedig gyda'r epistolau bugeiliol, Titus, cyntaf ac ail Timotheus, bod enw Paul wedi cael ei ddefnyddio fel awdur y llythyrau arbennig hynny, oherwydd bod gwmynt o awdurdod gan yr enw oddi fewn i'r eglwys bore, bod yr awduron yn teimlo bod ei o werth iddyn nhw ddefnyddio yr enw hwnnw yn lle roi enwau hunain mwyn bod yn rhan o'r awdurdod oedd yn deillio o'r enw yn wreiddiol. Rydyn ni yn gyfarwydd, ar un ni'n gyfarwydd â hyn, yng Nghymru hefyd, o enw yn enwedig hunan gofiant, a ni'n gwybod yn nid y person na sydd ei henw arno fe nad ysgrifennu fe go iawn, bod nhw wedi defnyddio ghostwriter. Ni'n gwybod bod Lynn Ebenezer, er enghraifft, wedi ysgrifennu hunan gofiant, sawl person, bod nhw wedi treulio amser yng nghwmni yr unigolyn, dod i nabod nhw, dod i wybod beth oedd ffeithiau i bywyd nhw, ond dy hunan gofiant yw'r hyn sydd ar y cyhoeddiad o wasgalolfa, rhywun arall sydd wedi mynd ati i roi'r geiriau at ei gilydd. Mae hwnna'n ffordd arall, wrth gwrs, o gyflwyno gwaith yn enw person bod ni'n gwybod bod yr awduraeth yn wahanol. Mae Paul, pa mae enw fe yn ymddangos ar y gweithiau amrywiol eraill hyn, rydyn ni'n deall nad rhywun sydd yn ceisio twyllo sydd yn fan hyn o anghenraid, nid ffug enw, ond enw oedd i fewn i traddodiad o awduraeth. Ond wedi dweud hynny, rydyn ni'n gwybod hefyd bod Cristnogion ffyddlon ar hyd y canrifodd wedi derbyn yr awduraeth yn union fel mae wedi cael ei gosod mas yn Testament Newydd ni, a mae nifer o ysgolheigion Beiblaidd yn enwedig oedd i fewn i draddodiadau Efengylau i naws yn derbyn yr awduraeth o hyd heddi ac yn mynnu ta Paul o ddawdur y geiriau sydd yn ymddangos o'n blaenau ni. A wedi dweud bod yr yfrydwyr Beiblaidd ar y cyfan yn amau awduraeth Paul, er enghraifft yn achos Colosiaid, mae rhyw 60%
yn amau awduraeth Paul o blith yr yfrydwyr Beiblaidd. Mae hwnna'n golygu wrth gwrs bod 20% yn dal i ddweud ta Paul oedd yr awdur. Yn achos Effesiaid, mae tua 70-80% yn awgrymu ta awdur gwahanol oedd e. Awdur falle oedd wedi edrych ar y Colosiaid a wedi cymeryd peth wmbredd o gynnwys y llythyr at y Colosiaid a wedi ni ychwanegu peth stwff ychwanegol iddo fe ar ôl hynny. Achos mae nifer o'r ysgolheigion sydd yn dweud bod Colosiaid yn perthyn i Paul yn dweud bod Effesiaid ddim. A wedyn ni yn achos yr epistolau bugeiliol, Titus ac yn dafod Timotheus, prin iawn yw'r ysgolheigion Beiblaidd sydd yn bodlon derbyn awduraeth Paul i'r llythyrau hynny. Mae yna leiafrif sydd yn, wrth gwrs, ond maen nhw yn gwneud hynny oherwydd bod y testyn gwbl wahanol i'r hyn sydd yn yr epistolau sydd yn cael ei derbyn fel epistolau Paul go iawn. Hefyd, a defnyddio enghraifft gwahanol i Lyn Ebenezer yn ysgrifennu hunangoddiannau pobl eraill, hyd yn oed yn ein Beibl ni, a bydde hyn yn rhywbeth bydde darllenwyr, y Testament Newydd, Yr Hen Testament yn amser ysgrifennu y Testament Newydd yn gyfarwydd ag mi oedd bobl yn gyfarwydd ar syniad bryd hynny nad Moses oedd awdur y 5 llyfr, y Pentateuch ar ddechrau yr Hen Testament, ond bobl oedd wedi cyfareddu gymaint ar syniad fod Moses yn awdur mawr y ffydd ac yn sylfaenydd i Iddewiaeth i bod nhw wedi priodoli y llyfrau hynny i Moses, bod nhw wedi cael ei ysgrifennu falle 700-800 o flynyddoedd wedi dydd Moses i hunan. Wrth gwrs, mae'r ystod amser gwbl wahanol yn fanna i'r ystyriaethau sydd gyda ni gyda'r epistolau yma sy'n dwyn enw Paul. Enghraifft, os ysgrifennwyd llythyr at yr Effesiaid tua'r blwyddyn 90, fel mae nifer o frydwyr yn awgrymu, dim ond rhyw 30 mlynedd oedd hynny wedi'r amser roedd Paul yn ysgrifennu yr reliw o'i epistolau, sydd yn, wrth gwrs, yn ystod oedran gwahanol iawn, amser gwahanol iawn i'r 700-800 mlynedd yma, rydyn ni yn ystyried oedd y bwlch rhwng oes Moses a'r Pentateuch. Wedyn hefyd, mae'r un peth yn wir gyda'r proffwydi. Enghraifft, rydyn ni'n gyfarwydd iawn ar ddamcaniaeth gyda llyfr Eseia, nad un awdur o'r enw Eseia wedd, ond bod awdur penodau 1 i 39 yn byw falle 200 mlynedd cyn awduron, felly 2 awdur, Eseia 40 i 66. Ond eto un llyfr sydd gyda ni yn dwyn yr enw Eseia, ond mae'n bosib iawn bod sawl proffwyd oddi fewn i ysgol broffwydol yn gyfrifol am Eseia yn ei lawnder. Felly, gyda hynny o gyflwyniad, rwy am edrych yn benodol heno ar yr epistol at yr Effesiaid, sydd yn cael ei ystyried yn un o berlau y Testament Newydd. Hwn oedd hoff epistol Calvin, os o'n i'n edrych yn yr wythnosau blaenorol ar hoff epistolau Austin a Luther a Bart ac yn y blaen. Rydyn ni'n edrych nawr ar Effesiaid
fel hoff epistol Calvin. A mae hi yn berl achos mae hi'n cynnwys yn ddi hunan efengyl yn berl o epistol yn gosod allan y ffydd Gristnogol yn ei llawnder ac yn dangos yn gadarn yn enwedig i'r cenedl ddynion yr hyn sydd yn greiddiol i'n ffydd ni yn Iesu Grist a'i waith gorffenedig ef yn marw drosom ni ar groes Calfargia. Mae hwn wedyn ni wrth gwrs yn golygu wedi'n trafodaeth ni ar yr epistolau pseudonymous, y ffug enw, yr epistolau sy'n dwy'n o bosib ffug enw. Mae hwnna yn gofyn i ni i ystyried a ydy yr epistolau hyn yn addas yn ein beiblau ni, os nad, Paul, oedd eu hawdur nhw, wel, wrth gwrs, rydyn ni dal yn eu derbyn nhw yn llawn ac yn eirwyr ac yn ganonaidd oddi fewn i'r traddodiad beiblaidd fel maen nhw wedi cael ei ystyried felly am 1900 o flynyddoedd hyd yn heddi. Oherwydd dyma'r geiriau o'r ysgrifennwyd gyntaf yn y Testamentau Newydd ni, y geiriau a ddosbarthwyd gyntaf ymhlith yr eglwysi yn yr eglwys fore a'r geiriau cyntaf nath ddwyn y saint arbennig hynny i lawnder ffydd a dealltwriaeth o'i bywyd nhw yn Iesu Grist. A mae hwn mor wir am y llythyr at yr Effesiaid a'r llythyrau eraill. Felly, yn bersonol, fi'n edrych ar y geiriau yma a fi'n gweld yr enw Paul ar y top a fi'n meddwl, gret, Paul sgrifennodd hwn. Dwi ddim yn teimlo bod angen i fynd i ryw ddadl mowr yn enwedig o'r Almaen o ddechrau'r bedwaredd ganrif ar 15 ynglyn ag awduraeth. Ond wedi dweud hynny wrth edrych wrth gwrs ar peth o'r cynnwys a'r ffaith bod yr awdur yn cyflwyno'i hun i'r eglwys yno yn Ephesus fel tasau fe yn ddieithryn iddyn nhw. A ni'n gwybod bod Paul wedi treulio 3 mlynedd llawn yn Ephesus. Mae rhaid hefyd gofyn y cwestiwn, wel, os felly, os oedd Paul wedi bod na am 2 mlynedd a ni eitha siŵr i fod wedi, wel pam felly mae yn ysgrifennu'r llythyr fel tasau fe ddim yn nabod yr un bod byw yn Ephesus. A mae wrth gwrs wedi ni angen ymholi ynglyn â hynny. Rwy am edrych ar darn o'r llythyr sydd yn greiddiol i'n dealltwriaeth ni o bwrpas Paul neu pwy bynnag yn ysgrifennu y llythyr arbennig yma. A rwy'n edrych ym mhennod 2 o'r epistol yn dechrau o adnod 11 ymlaen. A mae hwn yn dwy'n y pennawd yn y Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig yn 1 yng Nghrist. Gan hynny, chwi oedd gynt yn genhedlodd o ran y cnawd, chwi sydd yn cael eich galw yn ddi-enwaededig gan y rai a elwyr yn enwaededig ar gyfri, gwaith dwylo dynol ar y cnawd, chwi meddaf. Cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist, yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniad i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obeth a heb dduw yn y byd. Ond yn awr, yng Nghrist Iesu, yr ydych chwi a ddi unwaith ymhell wedi eich dwyn yn agos trwy wad Crist. Oherwydd ef
yw yn heddwch ni. Wnaeth y ddau, yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un, wedi chwalu trwy I gnawd I hun y canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Dirmodd y gyfraith a'i gorchmynion a'i hordeniadau, ac felly I wneud heddwch, creodd o'r ddau un ddynoliaeth newydd ynddo ef I hun, mwyn cymodi'r ddau a Duw mewn un corff trwy'r groes, trwyddi hi fel laddodd yr elyniaeth. Fe ddath a phrygethu heddwch I chwi rai pell, a heddwch hefyd i'r rai agos. Oherwydd trwyddo ef, y mae gennym ni ein dau ffordd I ddod, mewn un ysbryd at y tad. Felly, nid estroniaid a dieithriaid ydych mwyach, ond cyd ddinasyddion ar saint, ac aelodau o deulu Duw, yr ydych wedi eich adeiladu ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi, a'r conglfaen yw Crist Iesu ei hun. Ynddo ef, y mae pob ran a adeiledir yn cyd-gloi yn ei gilydd ac yn codi'n deml sanctaidd yn yr arglwydd. Ynddo ef, yr ydych chwythau hefyd yn cael eich cyd-adeiladu I fod yn breswylfod I Dduw yn yr ysbryd. Fi'n licio'r darna. Mae rhaid I fi ddweud, mae rhywbeth yn ynharo I pob tro rwy'n darllen y darn arbennig hwnnw a pob tro rwy'n pregethu ar y darn arbennig hwnnw. Oherwydd mae fe yn ein atgoffa ni beth bynnag mae bobl eraill yn dweud. Beth bynnag y mae'r rai sydd yn honni I fod nhw yn fwy clyfar nag eraill yn awgrymu amdano ni, fod Iesu Grist wedi yn ei gorff ei hunan sicrhau bod bywyd yn cael ei ennill mwyn ni. Nawr, o'n i'n trafod awduraeth, o'n i'n trafod yr amser yr ysgrifennwyd y llythyr arbennig hwn. Mae'r awdur, mae'n amlwg iawn, yn cyfeirio y sylwadau yn y fan hyn at y sawl sydd yn Gristnogion a oedd gynt yn genedl ddynion. Mae'r gynulleidfa yn wahanol I falle yr hyn bydden ni'n ei ddisgwyl yn Ephesus o'r profiad oedd gan Paul o sefydlu yr eglwys gymysg yn fanna o blith Iddewon a chenedl ddynion fel ei gilydd. A hefyd, a mae hwn yn bwysig, mae Paul yn benthyg delwedd arbennig iawn o'r wal oedd yn Jerusalem, oedd I amgylch y deml, yn amgylchynu y deml. Wal nad oedd hawl i'r cenedl ddynion fynd heb hyboddi, neu felly bydden nhw'n cael eu lladd hyd yn oed am wneud. Wal defodol I gadw'r cenedl ddynion mas ac I ganiatáu yr Iddewon yn unig I fynd drwyddi. Nawr, mae Paul yn dweud fan hyn yn adnod 14 bod Iesu wedi chwalu trwy I gnawd I hun y canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Os ydy Paul neu'r awdur fan hyn yn cyfeirio'n drosiadol at y wal llythrennol yna yn Jerusalem, wrth gwrs mae bosib bod Paul yn ysgrifennu y geiriau yma I hunan ar ddechrau 60au'r ganrif gyntaf yn broffwydol, yn datgan yn broffwydol yr hyn mae Iesu Isus wedi ei wneud
bod y wal yn llythrenol dal I fod yna yn Jerusalem, neu mae yr awdur, pwy bynnag yw neu hi, yn defnyddio'r ffaith bod y wal wedi syrthio yn 70 oed Crist, pan nath y Rufeiniaid ddymchwel y deml yn Jerusalem, a fod yn llythrenol felly y canolfur hwnnw wedi ei ddymchwel. Ac yn defnyddio y ffaith hwnnw wedyn ni fel trosiad o'r hyn mae Iesu wedi ei gyflawni. A mae diwedd yr adran yna hefyd ddarllenes I yn Effesiaid pennod 2 yn awgrymu peth tebyg iawn. Y darlun pensarniol sydd yn fan hyn, y sylfaen yr apostolion a'r proffwydi, y gonglfaen yw Crist ei hun, ynddo ef y mae pob ran a adeiledir yn cydgloi yn ei gilydd ac yn codi'n y deml sanctaidd yn yr arglwydd. Odi'r awdur fan hyn yn awgrymu bod y deml, yr adeilad ei hunan yn Jerusalem, bellach yn fflat, yn Racs Gibeders, am fod y Rufeiniaid wedi dymchwel yr adeilad ac yn cyfeirio at y ffaith, wel, sdim ots. Sdim ots oherwydd fod pob un Cristion yn adeiladu ynddi hi hun, ynddo ef ei hun, deml newydd a Crist ei hun yn gonglfan i'r deml arbennig hefyd hynny. A fel mae pennod 4 yn Effesiaid yn amlygu yn glir, nid ei unigolion yn unig sydd yn y deml yma, ond un corff cyffredin, cytun, un corff yn Iesu. Adnod 22. Ynddo ef, yr ydych wythau hefyd yn cael eich cyd adeiladu I fod yn breswylfod I Dduw yn yr ysbryd. Ynddo ef, rydyn ni, pob yr un ohono ni, yn cael yn cyd adeiladu I fod yn deml, I fod yn breswylfod I Dduw yn ysbryd glân Duw drwy ysbryd Iesu. A fi'n mynd I ddangos visual aid I chi. Os gai hwn I weithio. Nawr, share screen. Chi weld e? Hwn yw un o'r meini yn y wal arbennig yna yn Jerusalem oedd yn rybuddio y cenedl ddynion I aros mas. Nath Josephus, yr ysgol haig ar hanesydd I ddewig, nath dreulio diwedd I os yn Rhufain oherwydd I fod wedi cael ei astudio fanna wedi'r ryfel rhwng yr Iddewon a'r Rufeiniaid ym Mhalesteina yn y flwyddyn 70. Nath sôn am y wal yma, wal rhyw 4.5 o uchder, yn mynd yr holl ffordd o amgylch y deml, nad oedd hawl i'r cenedl ddynion mynd trwyddo fe. Oedd hawl gan dynion a gwragedd oedd yn Iddewon I fynd trwy a heibio'r pwynt yma, ond nid y cenedl ddynion o gwbl. A mae Josephus yn dweutho ni bod y meini hyn yw gweld yr holl ffordd o amgylch y wal, rai o'r meini mewn groeg, fel y maen arbennig hwn, a rai ohonyn nhw yn Lladin, mwyn wneud yn siŵr bod pob tramorwr ddim yn medru dweud bod nhw wedi camddeall beth oedd byrdwn y neges. Felly, oedd hi'n arwydd enfawr, medr o led, mewn ysgrifen, breision, a fi'n siŵr fydde bobl wrth y clwydi wedi atgoffa bobl hefyd nad oedd hawl iddyn nhw fynd hibo. Mae'r maen arbennig hwn mewn amgueddfa yn Istanbul
yn hwrgu gas ei ddarganfod gan archeolegwyr tua 1871. Mae fersiwn arall o'r maen, os gai ei fyny, cofe, dyw e ddim mor gyflawn. Eto, falle bod yr ysgrifen yn gliriach, ond wrth gwrs dyw e ddim yn gyflawn. Mae hwn yn yr amgueddfa yn Jerusalem, gas ei ffindo tua 1930. Felly mae e wedi cael ei osod yn yr Israel Museum yn Jerusalem. A fi'n siŵr bod chi gyd mae'n gwybod beth mae'r maen yn dweud. Dyma'r rybydd i chi. Reit, gallwch chi roi eich groeg o'r ysgol i defnydd dda fan hyn. Meithene al ogene eis po rywesthe entos tu peri tu hieron prw factu cae peribolw. Peribolw, sioc yw hwnna. Term amaethyddol da, os ydych chi'n gwybod beth yw sioc. Felly, pidwch do mewn, mae'r darn cyndan yn dweud, ond wedyn, dyma'r rybydd gyda'r gair thanaton ar y diwedd. Mae thanaton yn rybydd enbyd. Hos dan leithe he autoi e autos estai diato ex acolwthein thanaton. Ar y gofan bod chi wedi anghofio'ch groeg, fi wedi rhoi cyfeithiad lan, os gallai ffindo fe. Nid oes unrhyw ddieithryn, so estronwr, cenedl ddyn yn geiriau eraill, i fynd oddi fewn i'r balwstrad o amgylch y deml a'r sioc. Pwy bynnag sy'n cael ei ddal, bydd ef ei hun yn gyfrifol am ei angau thanaton dilynol. So, croeso cynnes i bawb. Nid dyna beth mae'r neges yn ei ddweud o gwbl. A felly, gyda'r neges hwnnw yng nghof y cenedl ddynion, yng nghof y rai fyddai wedi mynd i Jerusalem a wedi timlo i bod nhw yn ddieithried pan o'n nhw'n gwybod bod y rai yr Iddewon yn y cyfnod yn ystyried cenedl ddynion yn gŵn, yn rai y tu hwnt i wareiddra ac yn sicr y tu hwnt i hylendid dyfodol. Bydden nhw'n gwybod beth oedd yr agwedd oedd yn bodoli. Ond mae'r geiriau yma yn dweud yn Effesiaid pennod 2, mae'r wal yna wedi mynd, y canolfur o elyniaeth, yr hyn sydd yn rybyddio thanaton, angau, ar unrhyw un bydde'n meiddio, awgrymu fod neu hi yn ddigon da i fynd drwy'r canolfur na, os o'n nhw'n cael ei ystyried yn ddi-enwaededig gan y sawl oedd yn cael ei henwi, yn galw ei hunain yn ddi-enwaededig. A dyna pam mae'r awdur fan hyn yn pentyrru y delweddau yma, un ar ôl y llall, yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, heb Grist, yn estroniaid i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obaith, heb ddew yn y byd. Maen nhw wedi ei chithrio yn llwyr. Mae'r gair yma am eithrio, dim ond yn y llythyr arbennig hwn, mae e'n digwydd yn y groeg, fan hyn ac yn hynod 5, a hefyd yn y darn cyfatebol o'r llythyr at y Colosiaid. Felly eto, dyma ran o'r sail ieithyddol y mae'r ysgolheigion Beiblaidd yn ei ddefnyddio
i awgrymu nad Paul oedd yr awdur, ond un sydd yn derbyn awdurdod Paul ac yn ysgrifennu yn pseudonymous. Ond mae'r geiriau yn rai sydd yn cyrraedd craidd yn ffydd ni, bod gwaith y groes yn pregethu heddwch, i rai oedd gynt yn agos i deulu Israel. Dyna beth welon ni wythnos diwethaf pan o'n i'n edrych ar y llythyr at y Rufeiniaid. Does dim eithrio i bobl yr hen gyfamod, ond nawr does dim eithrio chwaith i rai oedd gynt yn bell. Yn dy nawr yng Nghrist Iesu, yr ydy chwi a fi unwaith ymhell wedi eich dwyn yn agos trwy waed Crist. Yn yr adran arbennig hwn, mae'r awdur at yr Effesiaid yn rhoi annogaeth gadarn i'r darllenwyr i aros yn y ffydd, i lynu i cyffes o'r ffaith fod Iesu yn geidwad iddyn nhw, ac yn dyheu ar iddyn nhw ddwysau i ymwybyddiaeth o hyn hefyd. Drychwch ar gwt pennod 3, adnod 14. Oherwydd hyn, yr wyf yn plygu fy ngluniau ger bron y tad. Hwn y mae pob tili yn y nebodd ac ar y ddeiar yn cymryd i enw oddi wrtho, ac yn gweddio ar iddo ganiatau i chwi, yn ôl cyfoeth i ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd, ac ar ei Grist, breswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Mae e'n benthyg wedi ni delweddau o ddau fyd, o fyd natur, o fyd amaethyddiaeth, a hefyd o fyd adeiladu, o fyd pensaerniaeth. Boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd. Gwreiddyn fel y planhigyn, sylfaen fel yr adeilad, gael eich galluogi i ymgyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw lled a hyd a gichder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw, ei fod i'w chlaw gwybodaeth, felly dygir chwi i gyflawnder, hyd at holl gyflawnder Duw. Mewn geiriau eraill, mae'r awdur yn fan hyn eisiau'r cariad sydd yn llifo drwy wythiennau darllenwyr y llythyr bod mor gryf bod holl bywydau y darllenwyr yn gyflawn, hyd at gyflawnder Duw ei hun. Wedi y penodau yna sydd yn annogaeth byr, mae yr awdur yn troi o bennod 4 ymlaen i roi gorchmynion i'r eglwys. Yn y penodau sydd yn dilyn, mae 36 berf yn y gorchmynol, yn y modd gorchmynol, yn cael i'w defnyddio. Byddwch yn ostyngedig, ymrowch i gadw arwymyn cariad, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae e am osod y gorchmynion hyn allan, a hynny am fod yr awdur yn gadarn iawn ei farn fod Duw yn Iesu Grist wedi cychwyn rhywbeth newydd sbon yn ystod gweinidogaeth daearol Iesu. Bod e wedi cychwyn bywyd cyffredin ynghyd o'r newydd i holl ddilynwyr Iesu Grist. Dyna pam mae e'n ôl ym mhennod 2 yn sôn am ein hyndod ni yng Nghrist,
Ond nawr ym mhenod 4 mae yn mynd i amlinellu hynny yn llawnach. Un corff sydd, pennod 4, adnod 4, ac un ysbryd yn union fel mae un yw'r gobaith sy'n ymlyg yn eich galwad. Un arglwydd, un ffydd, un bedydd, un Duw a thad i bawb, yr hwn sydd goruwch pawb a thrwy bawb ac hawb. Mae yn sôn yn fan hyn am y roddion y mae Duw yn roi i'w eglwys mwyn sicrhau yn bod ni yn medru bod yn un gyda'n gilydd, yn bod ni'n medru bod yn un yn y corff. Dyma'r roddion, adnod 11. Rai fod yn apostolion, rai yn broffwydi, rai yn efengylwyr, rai yn bugeiliad ac yn athrawon, i gymhwyso'r saint i waith gweinidogaeth, i adeiladu corff Crist. Felly y cyrhaeddwn oll, hyd at yr undod a berthyn i'r ffydd ac i adnabyddiaeth o fab Duw. A sylwch ail hanner adnod 13. Y nod, pam mae hwn yn digwydd, pam i ni'n cael yn adeiladu yng Nghrist, pam mae'r roddion yma, y charisms yma yn cael ei roi i eglwys Dduw. Y nod yw dynoliaeth lawn dwf, a'r mesur yw'r eiddfedrwydd sy'n perthyn i gyflawnder Crist. A wedyn ni mae e'n mynd i drosiad pellach ynglyn â Christ yn ben ar ei gorff. Wrtho ef mae'r holl gorff yn cael ei ddal wrth ei gilydd a'i gysylltu drwy bob cymal sy'n rhan ohono. Felly drwy weithgarwch cyfaddas bob un rhan, os oedd adnod 13 yn sôn am dynoliaeth lawn dwf, a'r eiddfedrwydd sy'n perthyn i gyflawnder Crist, wel mae'r trosiad hwnnw o dyfu lan yn parhau ar ddiwedd yr adran yna. Felly trwy weithgarwch cyfaddas bob un rhan, ceir pryfiant yn y corff ac y mae ni adeiladu i hun mewn cariad. Dynoliaeth lawn dwf, eiddfedrwydd sy'n perthyn i gyflawnder Crist, pryfiant yn y corff. Mae'r trosiad ystengedig yma o dyfu lan, o eiddfedu o fod yn blentyn i oedolyn, i weld yn glir trwy hyn i gyd. Ond mae'r gorchmynion wedyn ni yn parhau i lifo pan rydyn ni yn dod i reole'r bywyd newydd, gyda'r reolau moesol sydd yn dod, a hefyd y reolau o siwt i gynnal cydberthynas oddi fewn i gymdeithas war, gymdeithas Gristnogol. Mae rai o'r gorchmynion hwn, wrth gwrs, yn ymwneud â pethau moesol y mae yr awdur am sicrhau bod nhw'n cael eu heithrio yn llwyr oddi wrth yr eglwys. Gan hynny ymaith a chelwydd, adnod 25. Nid oes yr un gair drwg i ddod allan wrth gennau, adnod 29. Dim ond geiriau da sydd adeiladaeth yn ôl yr angen, ac felly'n dwy'n bendith i'r sawl sy'n ei clywed. A wedyn ni adnod 31. Bwriwch ymaith oddi wrthych bob chwerder, llyd, digofaint, twrw a sen ynghyd â phob drwg deimlad. Byddwch yn dirion wrth eich gilydd,
yn dyner eich calon, yn maddau i'ch gilydd, fel y maddeuodd Duw yn Iesu Grist. A wedyn, wrth gwrs, mae'n amlwg bod bod yr awdur, be bynnag, eisiau pwyso ar awdurdod Paul, pan mae fe'n dweud yn adnod gyda penod 5. Byddwch felly yn efelychwyr Duw fel plant annwyl iddo, gan fyw mewn cariad yn union fel y carwodd Duw ni. 36 berf gorchmynol, pan mae Paul yn gosod mas yr unweddau sydd yn dangos yn bod ni yn un yn Iesu Grist. Mae'r reolau wedyn ni ynglyn â gwragedd a gwir, rydyn ni'n gweld o adnod 22 ymlaen, a hefyd y perthyn eto rhwng caethweision a'i meistri a rhwng plant a thadau yn cael ei gosod allan fel o'n nhw yn yr epistolau eraill rydyn ni wedi edrych ar. A wedyn ni mae yn defnyddio un trosiad estyngedig pellach reit ar ddiwedd y llythyr, sef yr arfwisg y mae'r milwr i'w wisgo. A hyn mwyn ymgadw rag gwaith y diafol. Ac wrth gwrs yn ystod tymor y grawys, rydyn ni yn cofio yn ymlyniad ni yn enwedig. Falle bydd rai ohonoch chi wedi penderfynu yn prydio mewn rhyw ffordd neu gilydd yn ystod y tymor arbennig hwn. Wel, mae'r awdur fan hyn yn rhoi cynsail, yn rhoi cywair ynglyn â siwt mae aros yn ffyddlon i Dduw. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid am ei drolio yn yr ydym yn yr afael, a mae'r awdur wedi delio gyda'r syniad yma o dywysogaethau ac awdurdodau y tu hwnt i'r dynol yn gynharach yn y llythyr hefyd yn y bennod cyntaf. Ond a thywysogaethau ac awdurdodau a llywodraethau tywyllwch y byd hwn a phywerau ysbrydol drygionus yn y nyfolion leodd. Dwi ddim wedi bod â phrofiad o ryfel rhwng gwledydd yn cyfandir i yn ystod yn os a'n hamser i. A o ystyried lle ro'n i nos Fercher diwetha, cyn dechrau yr ymosodiad ar yr Wcrain, a lle rydyn ni heno, rhywsut neu gilydd, mae rhaid i fi gytuno gyda'r awdur yn fan hyn bod yna ryw rymoedd tu hwnt i'n deall ni wedi cymell yr hyn ddigwyddodd yn Wcrain, bod gwlad hyd y gwelwn ni nad oedd ag unrhyw cymhellion tuag at wledydd eraill o'i chwmpas heblaw ym rai heddychlon wedi cael ei hymosod arni. Ond mae'r awdur fan hyn yn dweud, nid am ei drolio yn yr ydym yn yr afel, a mae'r frwydr ysbrydol wrth gwrs fan hyn. Rwy'n ffôl i gymryd y trosiad allan o'i le a'i roi fe yng nghyd-destun pethau bydol, ond mae rhaid ystyried y peth hefyd. Ond y thywysogaethau ac awdurdodau a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn a phywerau ysbrydol drygionus yn y nyfolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg, a wedi cyflawni pob peth, sefyll yn gadarn, safwch ynte a gwirionedd yn wregus am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn ysgidiau am eich trad. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Os ych chi wedi bod yn pregethu, neu os ych chi wedi arwen
ysgol Sul y Plant yn enwedig. Falle bod chi wedi pregethu ar y ddelwedd, y trosiad ystengedig hwn, sef y Cristion fel milwr yn gwisgo efo'i hun, hi ei hun gyda'r arfwisg yma mae Duw yn ei roi, yn ei gwahanol ffordd, gwahanol modd. Ni'n gwybod pan ni wedi goffod pacio a dadbacio tŷ y cartre a ffindo mewn bocsys rhyw ddyn a'r darnau mae i gyd wedi cael ei osod arno fe a gwybod mae Pauline y wraig wedi bod wrthi yn neud gwers ysgol Sul y Plant a wneud dyn a cut-out darnau wedi torri mas i'w roi arno fe ceisio yn dysgu ni a dysgu'r plant o'r darlun arbennig yma sydd i'w weld yn glir yn yr Efengyl at yr Effesiaid. Reit i'r diwedd, eto, a dyma un o'r resymau eraill mae'r ysgolheigion yn awgrymu nad Paul yw awdur yr epistol arbennig hwn. Dyw e ddim yn enwi unigolion fel agwoddau yn yr epistolau eraill sydd yn ymddangos i ysgolheigion yn od iawn gan bod wedi treulio 10 mlynedd yn eu plith nhw. Un arall o'r syniadau ynglyn ag awduraeth yr epistol arbennig hwn yw i fod yn epistol oedd yn cylchredeg mewn gwahanol eglwysi yn yr ardal yn Asia Leiaf yn ystod y cyfnod arbennig hwn. Enghraifft, mae Marsion o'r ail ganrif yn gyfarwydd ar llythyr, ond yn meddwl bod e wedi cael ei ysgrifennu at yr eglwys yn Laodicea. A nid Effesiaid oedd yr enw yn pennod 1 adnod 1. Mae Laodicea yn agos iawn i Ephesus wrth gwrs. A ni'n gwybod o dystiolaeth y llythyr at y Colosiaid a hefyd datguddiad, y llyfr datguddiad, fod yna eglwys yno yn Laodicea. Ond does dim memrynau gyda ni yn ategu y syniad hwnnw, ond mae yna sawl memrwn o'r llythyr at yr Effesiaid sydd ddim yn cynnwys y geiriau yn pennod 1 adnod 1 sydd yn Ephesus. Felly eto, yr awgrym yw nad yr Effesiaid yn benodol oedd y sawl oedd i fod i dderbyn y llythyr hwn, ond i fod yn llythyr cyffredinol. Y llythyr cyffredinol i'r holl eglwysi yn Asia Leiaf gyda fersiynau gwahanol yn cylchredeg ymhlith yr eglwysi arbennig hynny. Fi'n mynd i stopo nawr. Dwi ddim yn mynd i wneud y mistake nes i wythnos diwetha siarad am awr ac 20 munud yn ddi-stop, os fi wedi siarad am awr. Felly, cwestiynau, sylwadau. Glenys, chi wedi pregethu ar wisgo'r arfwisg y mae Duw yn ei roi i ni? Naddo. Na fe, mae preget ych chi fyna nawr. Mae gyfer Sul Cydaf y Grawys. Un peth sydd yn golygu llawer i fi yn yr epistol yma. Mae yna gyfeiriad at Tychicus yn y diwedd yn does? Os. Ond ail enw fy nhad oedd Tychicus. Right. A mi gollis i'n nhad pan o'n i'n 1 oed. So dydw i'n cofio'n nhad o gwbl, ond mae'r enw yna yn rhywbeth diddorol i mi, a dwi'n gwybod dim byd amdano fo, ynde. Ond swn i'n meddwl yn ôl rei o'r teulu, bod nhw ddim yn defnyddio'r gair Tychicus yn y teulu, ond dicws. O, reit. Ia, pam dicws, cos diolch yn debyg yn ecdi. Na, wel, gallech chi weld bod yn deillio o'r un lle. Tychicus hefyd yw yr un sydd yn dwyn y llythyr at y Colosiaid. Colosiaid, ia. Felly mae'r enw hwnnw yn ymddangos ar ddiwedd y ddau lythyr. Ac eto,
fan hyn mae'r awgrym, mae yna tabl gyda fi mewn un o'r llyfrau nes i edrych ar yn fan hyn, yn dwy'n yr hyn sy'n gyffredin rhwng Colosied ac Effesiaid. A mae'r llythyr ydy'r Effesiaid llawer hwy o ran hyd, ond mae'r rhan fwyaf o gynnwys y Colosied yn y llythyr ydy'r Effesiaid, gyda chynnwys ychwanegol hefyd, heb law am yr emyn o fawl i Grist yn penod 1 o'r Colosied yn ymwneud a pherson a gwaith Crist. Dyw'r darn hwnnw ddim yn ymddangos yn y llythyr ydy'r Effesiaid. A dyna pham, mae rai o'r ysgolheigion sydd yn mynnu bod Colosied yn eiddo i Paul yn dweud, wel, mi nath siwr o fod awdur yr Effesiaid ddefnyddio'r llythyr at y Colosied, cynnwys rhan fwyaf o'r cynnwys pan ath hi neu wedyn i ati i ysgrifennu y llythyr at yr Effesiaid. Ond pan i fi yn y pwlpit, llythyr Paul neu Epistol Paul yw bob dydd Sul, achos dwi ddim yn credu bod angen i ni ystyried awduraeth gwahanol i hynny yn ein bywyd bob dydd ni fel Cristnogion. Sylwadau eraill. Catrin, i chi'n bregethu dydd Sul? Dim dydd Sul ma, dydd Sul ar ôl ni. Dydd Sul ar ôl ni, ble ry chi? Yn Wolf's Castle. Right. Un o Gapeli Jeff? Ie. Right. Hwna fe, wel pob hwyl. Wel, gallwch chi wastad bregethu ar yr Effesiaid os ych chi moyn. Wel, o'n i'n meddwl amser o'n i'n gryndo, o'n i'n meddwl, falle, Mae yna esboniadau da iawn i gael hefyd. Hen esboniad rwy'n iwso, John Stott, The Message of Ephesians. Mae hwn yn mynd ôl i 1979. A'r peth doniol yw, pan o'n i yn byw yn Llundain, o'n i'n mynd i hen eglwys Stott, All Souls Langham Place. A oedd e'n pregethu o hyd, oedd e di ymddeol, sawl blynedd cyn ni. A oedd e'n pregethu ar yr Effesiaid, wel o'n i bron yn clywed y llyfr yn cael ei ddarllen. Ond wedyn ni, pan o'n i'n byw yn Toronto, a oedd hwnnw rhyw 15 mlynedd yn ddiweddarach, ddath Stott, oedd yn ei 80au cennol erbyn hynny, i bregethu, ac eto ar Effesiaid ddewisiodd e bregethu arno, ar un bregeth, oedd wedi ysgrifennu yn ei llyfr yn 1979. Rhoiodd e i ni. Achos o'n i'n gwybod y stwff, achos o'n i wedi clywed y bregeth wrtho fe 15 mlynedd gynt. Ond chi'n gwybod, pan mae rhywbeth fel y llyfr arbennig hwn yn cael gafel ar ddyn, a pan mae'r ffordd y mae'r awdur yn defnyddio i bwnc mor gelfydd a nynau'n yn dod i werthfawrogi y peth. Does dim modd i newid y bregeth wedyn ni, yr un yw'r bregeth yn mynd i fod. A rwy'n sobol o farch, nath yr archeolegwyr ffindo'r darnau yna o'r wal gwreiddiol, achos oedd Josephus ddim yn cofio beth oedd yr union eiriad, felly oedd rhaid i ni gael afel ar y maen i hunan mwyn cael ei weld e. Felly, os ych chi'n bregethu arno fe, newch yn siŵr bod chi'n darllen y geiriau groeg mas yn llawn hefyd, cyn bod chi'n mynd ati i gyfieithu fe i Gymraeg. Ych chi'n bregethu, Maria? Dim di sydd fan nadw. Fi'n gael seal off hefyd. Fi'n gael seal off hefyd. Ydw. Wythnos i di sydd fe.
Ble mae Lonw e mynd I Sul? Ar miwt. Ar miwt. A mae oedfa'n debol Gwylddewi gyda'r gweinidog, so fydd Maria a fi gyda'n gilydd. Reit. Fydda i'n mynd I Sul. Sa di clywed na, reit? Oedd es I oedfa'n debol yn Llandysil, Dy Sul diwetha. Mae cymrodorion Llandysil yn trefnu oedfa Gwylddewi pob blwyddyn. A gwir barchedig Wyn Evans cyn esgob Tiddewi oedd yn bregethu. A oedd e'n wych a dweud y gwir. Oedd e'n sôn am y ffordd y bu y rai oedd yn ceisio byw buchedd Dewi nôl yn y 5ed a'r 6ed ganrif yn trawsffurfio'n llwyr y ddealltwriaeth o beth oedd ryfel a heddwch yn ei hos I hunan pan fydde Dewi, falle fel mab I dywysog wedi cael ei arwen I fod yn ryfelgar a wedi troi yn llwyr oddi wrth hynny. A fel oedd Esgob Wyn yn dweud, a nynne ar ddechrau ryfel yn Wcrain, bod e'n bwysig I gofio pethau o'r fath hefyd. Odi Ifan Alun yn mynd mas I bregethu o gwbl? Na, dwi ddim yn pregethu o gwbl. Dwi wedi gwneud rhywun wella 2 blynyddoedd yn ôl, ond dwi ddim yn pregethu o gwbl. Dwi wedi bod ar dosbarth ysgol Sul I ieuenctid a phlant, felly, ac dyna oeddwn i'n arfer I wneud yn fwy. So chi oedd yn wneud y cardboard cutouts na o'r milwr? Ie. Na, nes I erioed gwneud hwnna, dweud y gwir. Fyddwn ni'n teimlo'n anghyffyrddus iawn hefyd, mae rhaid I mi gyfadde yn defnyddio delwedd o ryfelwr felly. Mae yn ymhoeni fi braidd trwy'r hen testament hefyd yr delwedd o ryfela yma a ni'n hefyd yn honni fod yn heddychwyr felly. Fi'n credu beth mae Paul yn neud fan hyn yw mae fe yn defnyddio yr hyn byddai bobl yn gyffredin iawn. Ac bydden nhw'n gallu gweld y milwr o'i cwmpas nhw yn gyson, yn gwisgo'r union bethau mae fe'n cyfeirio atyn nhw fan hyn. Felly mae fe'n defnyddio delwedd o bywyd pob dydd. A wedyn ni, wel, mae'r darlun yn cael I roi ni wedyn ni wneud yr un peth yn beth od. Dyw'r arfwisg ddim yn ffito. Fel oedd Dafydd yn dweud o Saul. A mae hyd yn oed Cristion yn allegory John Bunyan, taith y Pererin, yn ffindo bod yr arfwisg yn rhy drwm iddo fe. Yn y daith arbennig yn ni. Ond bod cariad Duw o'i gwmpas yn yr allegori arbennig hwnnw yn ddigonol. Felly, mae modd ware yn bythu gyda'r darlun, gyda'r trosiad estyngedig, gyda'r ddelwedd, heb orbryderu bod ni'n colli ar y neddychiaeth hefyd. Dwi'n derbyn hynny'n naturiol. Na, dwi'n wahanol I bawb arall ohona chi, dwi ddim yn mynd allan I bregethu, mod I wedi bod yn aelod o Bala Bangor blynyddoedd maith yn ôl, dros 100 mlynedd yn ôl a dweud y gwir. Beth o'ch chi'n neud? O'ch chi'n astudio am radd a byw gyda'r myfyrwyr diwynyddol? Ie, nes I gwneud y rhan gyntaf BD hefyd, wedi gwneud rhan gyntaf BD, ond wedi hen anghofio y Groeg a'r Hebraeg. Reit, felly byddwch chi'n barod I wneud part 2 nawr, de? Na, yn anffodus, does dim BD I gael bellach. BTH yw'r unig radd diwynyddol sydd I gael erbyn hyn.
Mae'r hen BD gyda'r ymlyniad i'r Groeg a'r Lladin wedi mynd, Hebraeg wedi mynd. Felly, o'ch chi'n deall y Groeg na de? O'r memrwn. O'ch chi'n deall y thanaton, beth bynnag? O'n i'n deall ambell i air ohonyn nhw, de. Ond fel dwi'n deud, mae'n hanner can mlynedd bod y llyfrau dal gennau ar y silff llyfrau. Felly a meddwl mynd yn ôl atyn nhw, ond ddim wedi cael amser rhywsut i fynd yn ôl atyn nhw. Na, rhaid mi gyfadde, dwi'n mwynhau yr darlithoedd yma yn arbennig iawn. Fel o'n i'n dweud, mae yna hanner can mlynedd wedi pasio sy'n mi fod mewn darlith ddiwydyddol felly o'r blaen, ond na. Ond o'n i'n gweld, digwyddais i ddarllen droi cyn heno rwan, chydig yn gynharach, troi at arweiniad i'r Testament Newydd gan Isaac Thomas felly. Ac digwydd darllen y benod ar Effesiaid. Do'n i'n rhyw edrych ar y nodiadau ar ochr y dudalen honno gennau. Honno'n yn ddifyr iawn o digwydd. Na, dwi'n mwynhau do'n i'n Dwi ddim wedi edrych ar Isaac Thomas, ond oedd e'n meddwl da Paul oedd yr awdur neu ddim? Na, gwaith o. Roedd o hefyd yn sôn am marcion neu marchion neu be bynnag chi ddweud o felly. Oedd o hefyd yn sôn am hynny hefyd felly. Ac mae epistol hwyrach cyffredin i fwy nag un eglwys felly. Mae fe'n ei sens gan fod Paul wedi treulio tan mlynedd yn byw ac yn gweinidogaethu yn Ephesus. Bod dim cyfeiriad personol, bod dim hyd yn oed rhyw arlliw bod e'n nabod y lle a bod nhw'n ei nabod e. Felly dyna rai o'r pethau sydd yn canu'r clychau fel petai. Dydd Mercher nesaf, rydyn ni'n mynd i fynd at lyfr yr Actau. Felly rhoi rhag rybydd i chi ynglyn â hynny. Os ych chi'n teimlo fel darllen rhag mlaen, gallwch chi darllen llyfr yr Actau cyn y ddarlith dydd Mercher nesaf. Os yna unrhyw sylwadau eraill, oddi wrth unrhyw un. Dewch i ni weddio. Diolch ta Crist yw ein heddwch ni, a bod y mir o ddryngom ni a thydi wedi dorri'n ddeilchion yn ei gorff ef. A diolch am bod ni hefyd yn gallu bod yn un a'n gilydd oddi fewn i'r eglwys. Helpa ni, os gweled i'n dda, tra'n myfyrio y pethau hyn, i ddod yn agosach at Iesu, ac i werthfawrogi ei fywyd, a'i farw, a'i fywyd newydd i ni, ac mwyn ei enw. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi. Iawn. A nos da i chi gyd. Byddai'n anfon y tap i'r sawl o ddim yma. Iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Ja. Nos da.